A dir khomi kan dir hna la le a dir kho lomi zong kha kan ṭhut hmun te Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. I a hramthawk ah ka dawtnak a dawtnak na kan cawi timi i Pathian rak thangṭhat ṭi hna usih. Ka thlarau ngai tuah vancungmi hla sak tuah, vawlei lawmhnak tili cung tiang a thang. Hla saknak thawng ṭha kha kan theih tikah cun. dawtnak in a ka cul. Pathian sin kong ka ruah ah a tampi ko ka nunnak ka sual man ka thei kho lo. Siseh Bawipa cu kei ka phu a tlamtling lomi ka nunnak ka dawtnak in a ka cawm. A dawtnak in a ka khamh. Keimah thiang ruangah si lo, mi pa mi sual kei cu a dawtnak in a ka cawm. Jesuh thawngin ka luat cang, Jesuh thawngin ka thiang cang, Jesuh thawngin ka dam cang, Jesuh thawngin. Jesuh thawngin ka tlamtling, Jesuh thawngin ka hnangam, Jesuh thawngin hla ka sa, Jesuh thawngin, Jesuh thawngin. Jesuh Khrih nih a ka khamh cang. Jesuh Khrih nih a ka tlanh cang. Jesuh Khrih thawngin kei ka thiang cang. Jesuh cu ka dornak a si. Jesuh cu ka himnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin ka tlamtling. Jesuh thawngin ka hnangam. Jesuh thawngin hla ka sa. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin. Jesuh cu ka thazaang a si, Jesuh cu ka ṭhawnnak a si, Jesuh Khrih. Thawngthanhnak in Pathian kan biaknak kan van peh ṭhan lai i tuzing ah kan phak bal lomi nithar caan thar chungah kan nunnak a kan hlan i amah biaknak ding caan ṭha caan sunglawi a kan petu Bawipa a si caah a hmasa bik ah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Khua a kik ngaingai sihmanhsehlaw Pathian a duh a daw i a tlaihchanmi hna fanu fapa member nan zapi Bawipa nih nan herh ningin thluachuah in pe ko hna seh. Caan zahan ah nazi hngap an van merh ciammam i zapi zara cu kan tlol viar ko. Sihmanhsehlaw cha school siseh biakinn ah siseh caan hmaan tein nan pha kho hna i kum le caan cu ai thleng lengmang lai. Minung zong hi kan sining kan tonak hmun peng ah a to ding kan si lonak kha hi caan thlennak zong nih hin nun nunzia kan chim ko seh. Kan sining peng i kan umnak khan tuzing bantuk an i thiang zarhpini caan ah hin nun thar chuah kan hauhnak kan nunnak a ṭhing peng kha si loin a thar kan kalnak a ding caah hi te bantuk hi a thlen a hau tawn i cu nunnak thlennak ding ca le amah sinah nun hrimh ṭhannak hmuhnak ding ca le thil a rit i zaang a bami lungretheimi tampi lak kha zarhpini zing ah hin amah Pathian sin i ṭhumhnak ding caan ṭha hi a si lengmang caah zarhpini ah Pathian biakinn thiang ah hong chuah khawh zong i zuam lengmang ko hna si ti te zong kha hika hin nolh ta ṭhan ka van duh. Kan worship, kan media, kan music cu tisa kan van din i kan chunglei a hong lum cuahmah bantuk khi nan si. Nan aw, nan zai, nan fim, nan thiamnak Bawipa nih in hmang chin lengmang ko hna seh ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh. Vawleicung cu ngaihchiatnak a si bantukin kan u kan dawt kan pa le hna a simi ka hin Pu Ceu Hmun siseh, Pu Tial Hu siseh, tuzarh chung ruak kan i vuinak, ruak kan i thlahnak, kan i hnemhnak ah hika hmun hin tantakmi chungkhar vialte Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna i Bawipa Pathian nih tantakmi chungkhar vialte in hnem ko hna seh. Hika hin Pu Ceu Hmun kan topinak ah siseh minung tampi nan chuak i nizan ah Pu Tial Hu ruak thlahnak ah minung tam taktak Kentucky ah a kalmi kan Khrihfabu hoidawt dawtu vialte nan cungah kan i lawm. Nan retheihnak vialte Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tantakmi chungkhar zong Bawipa nih hnem ko hna seh ti te kha ngaihchiatnak kan tong kan tonmi kong he pehtlai in chimta kan van duh ṭhan. Cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, a hlei in building thawhvo khi ka nan van hmuhmi khi siseh, a hleice in mission caah a pe chantu zumtu fanu fapa vialte hna Bawipa nih a let tampi in thluachuahnak in pe ko hna seh. Tukum hi 1.1 million kan i tim i atu kan kai cuahmah nikum ah kan hnu zarh ah khan thong 19 bak cheuhra cheukhat kan pek i pe chantu vialte nan cungah kan i lawm. A hlei tein tuzing ah mission rian kan ṭuannak ah hika hin Linda nu Pi Miriam Cuaite chung nih mission rian ṭuannak a ti in dollar 250 hlei tein nan van pekmi zong kan hmuh i pe chantu nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thar in thluachuahnak in pe ko hna seh ti te kha a hlei tein chim ṭhan kan van duh. Nizan ah sunglawi takin kan nau le CYO hruainak in education fimcawnnak workshop nan kan tuahpiakmi cungah nan cungah kan i lawm i hi thil thar nan kan tuahpiakmi cungah kan i lawm. Hi pin le nan rianṭuannak ah Bawipa nih in pi hna seh law kan community le kan Khrihfabu zong caah kan in bochan ko hna. Hmailei ah cak chin in lam ṭha kan hruai ṭhan u ti te kha CYO nan cungah lunglawmhnak bia kan chim. CCSO kan pale nih thimnak te nan van in pekmi hna kha ca kha nan van tin viar la tiah ka ruah. Khate kha caan tlawmpal ah an van in kholh ṭhan hna lai i kha catlap an in phawtmi hna chungah khan 12 thim a si lai i kha 12 ah khan anmah saduhthah cu a tlawm cem nu pathum tal cu i tel seh law pa kha pakua si hna seh ti kha an saduhthah si. CCSO kan pale zong nan cungah kan i lawm. Community caah zaanghlei nan cawinak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti te kha nolh ta ṭhan kan van duh. A ra laimi thla April zarh thumnak thawh ṭhan zarh ah khin kan fanu kan fapa hna Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa si tiah cohlang dingin tipil in a duhmi. kan fanau le ummi paohpaoh kan pastor sinah min cazin pek khawh a si lai, tipil innak kan nei te lai ti te kha hika hin thanh chung kan rak in duh hna. A ra laimi zarhteni cu hruaitu vialte, Khrihfabu chung department vialte hruaitu vialte kha Khrihfa upa, nu upa, mino upa, CE siseh department kip building in mission in hruaitu vialte kha hika hin leadership training kan tuah lai i Reverend Dr. Hre Mang kan sawm, zinglei 9 in zanlei 5 tiang ka han cawnnak um lai caah chuncaw zongah upa te nih chuncaw kan timhpiak lai i hruaitu vialte kha Pathian nih chiti a thuhmi hna hruaitu vialte caan a pek khawh le hi ni khua ah hika hmun tein rak chuak ding in leadership kong kha ka hin thanh kan van in duh ṭhan hna. Cu leadership training kan tuah lai caah cun Khrihfabu nih kan neihmi Khrihfabu thlacamnak te kha a um thiam lai lo ti te zong kha hika hin nolh ta ṭhan kan van in duh hna. E tuzing ah tanglei in siseh cunglei in siseh caan a kan hmanpiaktu fanu fapa vialte hna nan cungah kan i lawm. Bawipa nih in hmang ko hna seh ti te zong kha nolh ta ṭhan kan van duh i e a donghnak te ah hika hin e ram le miphun caah kannih Khrihfabu pakhat te kan si bantukin biaknak lei lawng si loin community lei ah sang le veng le khua le ram caah biatak tein thazaang a chuahmi kha kannih Khrihfabu cu kan si bantukin Chinland Club ah kan hnu September thla in thlakhat ah zakhat te kan thawhmi tete zong ka tampi a chuak cang. Sihmanhsehlaw a tho kho rih lomi tete zong kan tampi i Chinland Club upa zong nih a tho kho deuh lomi rih a tho kho deuh rih lomi cun peknak a thei lomi nan um si ahcun kan kan mino chairman khi kan treasurer si, kan hruai kan chairman he tuzing chairman a kan tlaihpiaktu Deren pa khi si, amah sin zong pek khawh si. A pe kho rih lomi tete zong kha innkip zongah kan rak in kholh ko hna lai ti te kha hika an Chinland Club lei zong in than an van in duhmi hna si i keimah ka van to khawh le cangka hin ka hin Pu Duh Cung, kanmah USRC USA e kan secretary a ṭuanmi Pu Duh Cung nih ram le miphun kong te kha tlawmpal te zong ka hem chimphuannak le forhfialnak te kha van neih lai ka van ṭum khawh in amah zong a hong kai ko lai. Pathian a dawi a tlaihchanmi vialte hna, fanu fapa vialte hna nan cungah kan i lawm i hmai zarh zarhpini caan zong nubu nih kum khat ah voikhat kan neihmi nubu Sunday kha a si lai caah hmai zarzar pini zong hika hmun ah hmunkhat te i tong ding in kan sawm hna. Nan zapi te Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Tampi lawmhnak ka nei. Caan a sepnak dingah tawi khawh chungin a chim kai zuam lai. Pastor, chairman, hruaitu, upa nan dihlak nih tuzan ah tuzing ah caan tlawmte nan ka pek caah tampi kai lawm ti kha chim ka duh. Tu thla hi Chinmi CNF dothlennak March ni 20 hin kum 34 a tinnak a si. Ti te zong kha van thei chih hna usih ti kha ka duh. Cucun Chinmi biatak tein ral kan tuknak hi kum khat a si i National Emergency National Security Fund kan kawlnak zongah hika hin a pakhatnak te ai thokmi si. Cucaah Khrihfabu na tampi nan chuah caah miphun hawi nih kan Khrihfabu hi biatak te an zoh i bia lawmhnak an chim pengmi si. Cucaah cun cu kan thawhmi vialte hi tu tiang i ral kan tuknak le zei kan tuahnak hi a si. Atu tiang ah kan ralkap hi minung tam taktak nunnak a liam. Thantlang khi nan hmu i khit bantuk vutcam ai cang cang. Ram an kho hna i cuticun khuaruahhar lileng in lungfak taktak kan um hna. Cucaah cun kan ral tuknak hi nohso kho ding kan si lo. Cucaah cun kan dihlak a zuam ko hna usih tiah zaangfah kan nawl ṭhan ko hna. Khrihfabu hi lo cun zeihmanh a tlam a tlin lo caah Khrihfabu nih zaanghlei cawi in thawng kan thanh piak lengmang u. Pastor zong nih forhfialnak kan chim piak lengmang u ti zong kha hika hmun nawl kan duh hna. Ramkip he tlang aunak a bia kai ruah caah pastor le upa nih biatak tein nan dirkamh lawnglawng ah hin hi dothlennak hi a ṭhawng ding a si. Cucaah cun hika han zaangfah kan nawl ṭhan ko hna timi te kha nawl kan duhmi hna si. Rianṭuantu an fel. Atu kan min cio kha van a zoh usih law Ohio hi state 50 chungah a kan zoh bak, ram pumpi zong nih a kan zoh. Cucaah cun kanmah cawlcanghnak hin mi tampi an cawlcang. Cucaah cun tei van ma deuh ko hna usih tiah tuza tuzing ah hin caan karlak te ka van nolh ṭhanmi a si. Cucaah cun zei kan ti hnga van zuam ko hna usih tiah van chim ka duh ṭhan. Chikkhat te Obama example van chim ka duhmi cu hi kan biakinn hi kan rak ot lai ah khan hlingbur na um thawhvo he ti tho u a kan ti i zapi cu an tho kho bak lo cu mu. Kan tho kho bak lo i kan thawh kho lomi pi chem an thawh lengmang i tu chun ah cun a tak bak ti kan hman mi si. Cucaah cun kan ram thlennak ding caah tho u tho u tiah an ti hna i a tho ve lomi cu a donghnak ram ai thlen ni khua te ah cun vei chim awk hna kan nei te la lo. Cu ruangah cun atu dothlennak ah hin nohso kho kan si lo, hmutawn kho kan si lo, a fak chin lengmang. Atu ah hin kan ram dothlennak ding nan hmuh, video nan hmuh, catial nan hmuh, tampi chim lo in cu chungah khan kan dawng ten kut van samh ṭhan ko rih hna usih tiah kan sawm hna. Atu hi phaisa kan nei bak lo tu hi. Cu ruangah cun kan pu le nih zei kan ti hnga, nan Khrihfabu cu an ti cah tu zing te ka rak kaimi si. Kan pu le pahnih he straight kip ah khual an tlawng an vak i cu ahcun tu kan kut a lawng ngai. Cucaah cun zei ti ka zaangfah kan nawl ko hna tiah chim ka duh. Atu van nolh ṭhan ka duh rihmi cu kan pastor nih, kan chairman nih, kan upa te nih thawngthanhnak ah Viber ah thawngṭha chimnak te zong an hi bantuk hi kan nolh piak lengmang u law, kan tharchuah lengmang law, minung cu riman pek lengmang kha kan hauh caah khan tiah khan hika hmun tein kan sawm ko hna. Hi bantuk hi min kan tar tikah hohmanh chalan a si lo. Kan si zei miphun rianṭuannak zeitluk in thla kan cawlcangh ve ti duhnak te kan van langhtermi si ti kha van chim ka duh. Tuanbia pakhat te ka chim ta la, minute pakhat. Kei cu caan ka zoh tuk caah khan a ran tuknak ka chim tikah khin ka chim le ka lu hmanh kai hngal tawn lo le ka ngaithiam u. Tuanbia ah zu vialte kha tlang rian kan ṭuan la, lam kan co la tiah khuan au ti si. Cucaah cun circik cu a tha thu tuk i kei cu ka huam lo a ti i circik lam cu ai thawh lo ve an ti. Cucaah cun circik lam ai thawh lo i lam a comi vialte an biakhiahmi cu hi kan lam cawhmi vialte ah hin circik he ai thawh duh lo caah lam a hrawn tik paoh ah thi seh tiah chiat an serh ti si. Cucaah cun circik khi lam a tan paoh a thi ti si. Cucaah cun zeidah cu ka chim duh ti si ahcun kan dothlennak Chinmi hi tluk a kan thah, a kan nawng i a kan thah hmanh ah zohchia khen hru i a kan tuahmi kan ral cu zia kan doh lai lo. Atu hi ṭuan caan a si, thawh caan a si. Cucaah cun zei kan ti ti kan nih zaangfah no le zaangfah nawl ro kha si ko. Ana kan kan duh lo. Cucaah cun a bik in nungak tlangval zong zaangfah kan nawl ko hna. Nan sin te zong ka ra cang. Cucaah cun zaangfah kan nawl ko hna timi ka te kha te kha chim ka duh ṭhan ko. A ngaingai van chim ahcun hi Khrihfabu ah ka um ve tikah hin kan Khrihfabu cu ṭhawng seh ti ka duh cu aw. Minthang seh ti zong ka duh ve cu. Nan Khrihfabu na i ka um khawh ve mi zong hi Pathian thluachuah dawh si cu. Ti taktak ahcun mu khi bantuk hin a si. Ohio chiatnak hrimhrim chim ka duh lo. Nan chawng deuh deuh e, nan cu deuh e ti bantuk chim hrim ka duh lo. Meeting kan tuah zongah mu cu bantuk cun Ohio ṭanh ve mi ka si. Cucaah cun Ohio kan ṭhawnnak ding, miphun ca kan ṭhawnnak ding caah hin Khrihfabu mipi kan hngatchan ko hna timi te kha lunglawmhnak tawite le forhfialnak sawmnak tlawmte chim ka duhmi si. Tampi lawmhnak ka nei. Kan zapi tein dir hna la. Vancung khua chungah kan hawile hla an sa. A kan khamhbawi a min kha an thangṭhat cio. Vawleicung sifah retheihnak an pil cang. Mithiang mi nih lunglawmh. Si ahcun caan sau ngai kan tuah khawh lomi tuzing caan ah tuah khawhnak caan ṭha hika ah chuahcam tuak thlacam piaknak le ṭhitum camtuak thlacam piaknak in kan Pathian biaknak kan peh ṭhan lai i hika Matthla chungah ai ṭhi-ummi kan um a si ahcun kan umnak hmun tein nan rak dir nak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Matthla chungah ṭhitumnak a tuahmi nan um a si ahcun nan umnak hmun tein nan dirnak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Si kan i lawm. Si ṭhitumnak lawng si loin Matthla chung i a chuakmi kan um a si ahcun kan fa kan nau le si ah hika member chungin nu le pa kan si ah chuahcam tuak Pathian sinah lawmhnak kan chim hna lai. Matthla i a chuakmi Happy Birthday Matthla i kan tuah a tuah dingmi Those who are born in March, could you please stand up and I will pray for you. Siseh, tampi lunglawmhnak kan nei. Matthla chung i a chuakmi nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe hna sehlaw Matthla chung i ṭhitumnak anniversary a tuahmi nan dihlak cung zongah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Bible ca kan rel lai i thla ka cam lai i thla ka cam dih ah lawmhpinak ah zapei kan bengh te lai. Salm 128nak Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si. A nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian an ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim naa hmuh lai i na lung aa lawm lai i khua-awng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale nih oliv thing hnuai no bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Kan relmi Cathiang Pathian thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun tu caan nangmah nih caan ṭha caan sunglawi na kan pek i ECBC Khrihfabu a biakinn thiang ah ma Bawipa phan kho in nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuchun tu caan zongah ma Bawipa nangmah nih na kan dawt lawng si loin tuchun caan ah hi Matthla chung i ai ṭhi ummi hna caah thlacampiak khawhnak caan ṭha le lawmhnak chim khawhnak caan ṭha le Matthla chung i a chuakmi hna chuahcam tuak a lawmmi hna thlacampiak khawhnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Maw Bawipa, hi Matthla chungah ṭhitumnak a rak tuahmi hna innchungkhar a khuarmi hna tuni tu caan tiang innchungkhar an khuarnak ah nuva daw tein nangmah nih na umter hna na kilven hna caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. A caan ahcun maw Bawipa, midang le midang i tonnak ah maw Bawipa i sik i ṭhiat caan zong a um ko lai sihmanhsehlaw nangmah nih tuni tiang lam na hruai hna i in khawhnak tuar khawhnak i ruahzia thiam khawhnak maw Bawipa na pek hna caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Maw Bawipa cu ve bantukin Kana khua ah nupi ṭhitnak ah nangmah an i sawm i maw Bawipa hi a hnu i a tangmi mitsur zu cu a thlum deuh chin bantukin hi innchungkhar ai ṭhi ummi hna zong an i ṭhitumnak maw Bawipa kum nih liampi ko hmanh sehlaw a thlum chin lengmang i an i dawtnak hi maw Bawipa a thlum chin lengmang khawh nakhnga nangmah tu nih an karlak ah bia chim in thlaw chuah ko hna tiin thla kan campiak hna. Hmailei zongah maw Bawipa, hi bantuk tein tartlung in thihtlung in maw Bawipa, innchungkhar a khuar kho i dawtnak thinlung he maw Bawipa kar a hlangmi innchungkhar nu le va an sinak lai zong an caah thla kan campiak hna. Telefa tampi nangmah nih thlaw na chuah hna. Fanu rosung fapa rosung na pek hna ca zongah kan i lawm i an cawmkennak hna an ṭuan kawlhawlnak ah nangmah nih hlawhtlinnak nangmah nih pe zungzal ko hna tiin an caah thla kan campiak hna. Lawmhnak kan chimnak nangmah nih kan cohlan piak le thluachuahnak kan pe ko tiin an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin maw Bawipa mah thla chungah hi happy birthday a tuahmi hna chuahcam tuak a lawmmi hna nangmah nih maw Bawipa hi kum khat hnu kum khat in an nunnak ah damnak na pek hna lawmhnak na pek hna i maw Bawipa nu le pa simi hna siseh kan fale siang kai liomi hna si hna seh hi Sunday school a kai liomi kan fale si hna seh hi ka i a ra kho lomi online i ai pummi maw Bawipa kan fale vialte si hna seh nangmah tu nih thluachuahnak pe ko hna tiin thla kan campiak hna. Tuchun caan ah hi sunglawi tein hi chuahcam tuak an lawmh bantuk hin hmaikum caan zongah ma Bawipa chuahcam tuak a lawm kho i ma Bawipa hi lawmhnak hi a hmangmi an si khawh ṭhan nakhnga an nunnak lamthluan nangmah nih thlawchuah hna law huppheng hna law kilveng ko hna tiin an caah thla kan campiak hna. Nu le pa an rianṭuannak ah siseh, an kawlhawlnak ah hlawhtlinnak pe hna law, ngandamnak pe hna law, kan fale siangkaimi hna an siangkainak ah fim an cawnnak ah an siasiamah te chimh cawnpiakmi ai cinken kho i ai lak khomi an si i a tik le cu caan ah maw Bawipa degree sangsang maw Bawipa an saduhthah a tlintertu ah can khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Tuchun caan ah maw Bawipa hi chuahcam tuak a lawmmi hna caah thla kan camnak ah siseh, hi mat thla chung i maw Bawipa ai ṭhi ummi hna camtuak, hi thla kan campiakmi hna lawmhnak kan chimnak an caah maw Bawipa thluachuahnak kan pekpiak hna law hmailei ah maw Bawipa hi bantuk tein na sin lunglawmhnak kan chim khawh ṭhan i kan duh kan herh na sinah maw Bawipa kan hal khawh ṭhan nakhnga na cungah maw Bawipa kan i lawm i thla kan cam ṭhan. Tuchun caan maw Bawipa chuah camtuak siseh, ṭhitum camtuak maw Bawipa a lawmmi hna an dihlak cungah na thluachuahnak tlung seh law, damnak tlung seh law, maw Bawipa nun saunak um ko seh tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siah cun lawmhpinak zapei bengpi hna usih. Kha kan i lawm Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Cathiang rel ti ding zapi te kan tim hna. Tuchun Baibal kan rel dingmi Galati a ngan pathum a hme pakhat in 14 tiang a tlangpi nawlbia maw zumnak dah kan rel ti ah kan rel hna la. Galati aho nih dah an in ham hna? Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak cu fiang tein kan in hmuhter ko ṭung hna. Hi thil pakhat te hi ka chim hnek u. Pathian Thlarau kha nawlbia nih tuah u timi nan tuahnak thawngin maw nan rak hmuh? Asiloah thawngṭha nan theih le nan zumhnak thawngin dah? duhnak in a zul zungzal lomi cu Pathian nih chiat a serh hna a ti. Atu cu nawlbia zulh thawngin ahohmanh nih Pathian he remnak an hmu kho lo ti kha a fiang. Zeicahtiah Cathiang nih zulhnak thawngin Pathian he aa remmi lawng an nung lai a ti. Sihmanhsehlaw nawlbia le zumhnak cu an kalning aa dang ko. Cathiang nih nawlbia nih tuah awk a si a timi paohpaoh a tuah dihmi cu, cu a tuahnak thawng cun a nung lai a ti ve taktak. Sihmanhsehlaw nawlbia nih a chuahpimi chiatsernak chungah khan Khrih nih a kan tlanh cang. Cu a kan tlanhnak cu kan ca i chiatserhmi chiatserhmi a hung si cang cu Cathiang nih thingkung cung i a laimi paoh cu Pathian chiatserhmi an si a ti caah an si. Hi thil vialte nih an tinhmi cu Pathian nih Abraham sinah a kammi thluachuahnak kha Khrih Jesuh thawngin Jentail mi sinah pek siseh ti kha a si i cucaah kannih zong nih zumhnak thawngin Pathian kammi Thlarau cu kan hmuh ve nakhnga caah a si. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Atu kan caan cu kan chawva in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. Chawkhawltu le solo sa ding kha rak chuak law Cathiang ka van rel ta lai. Cathiang ka rel lai. Cheuhra cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, ka hneksak tuah ngat u. Van innka cu kan honpiak hna le honpiak hna lo, thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo, zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Kan chaw in Pathian thangṭhat ṭi ding nan zapi te kan sawm hna. Van mi holh zong ka thiam ko hnga, phungchim ka thiam ko hnga, hngalhnak phuntling ka ngei ko hnga, biathuk ka thei ko hnga. Tlang ṭhial khawh zumhnak ka ngei hnga, dawtnak ka ngeih lo cun dar khuang le sumseh aw thawng mi nan si. Minung kan i dawtnak hi cu ruahchan ngeimi an si. Ruahchannak a dih tikah cun huatnak an si ṭhan ee. Jesuh dawtnak lawng hi dawtnak tlingmi dawtnak kan si. Dawtnak nih in khawh lomi a ngei lo. Dawtnak cu thlachiat a ruat mi cungah zaangfah a ngei. Nahchuah le lungpuannak zeihmanh a ngei lo. Dawtnak cu a thin tawi lo, amah zawn lawng a ruat lo. Dawtnak cu palhnak kha a ding kho lomi a ngei lo. Kanaan ram ah mangṭam a tlung Joseph unau rual hna mangṭam harnak chanchuahtu ah Joseph Bawipa a thi. Harnak petu a unau cu an sual a ngaihthiam hna dawtnak nih in kho lomi a ngei lo. Dawtnak cu thlichia ruat mi cungah zaangfah a ngei. Nahchuah le lungpuamnak zeihmanh a ngei lo. Dawtnak cu a thin tawi lo, amah zawn lawng a ruat lo. Dawtnak cu palhnak kha aa cinken peng lo. Midang cungah sualnak diriam in a um bal lo caah dawtnak nih in kho lomi a ngei lo. Midang cungah sualnak diriam in a um bal lo caah dawtnak nih in kho lomi a ngei lo. Dawtnak nih in kho lomi a ngei lo. Pathian nih chunak pek pek ko seh. Dawtnak le velngeihnak he khat i mi kip cungah velngeih zaangfah a thiammi kan biakmi kan Pathian. Bawipa, na dawt na velngeihnak thawngin zarhkhat chung kan umkalnak cio cungah damnak ṭhawnnak he lam na kan hruai i na ni sarih lakah a sung bik tuzan zanlei caan zongah nangmah thangṭhat kho ding Bawipa minung hi vial lam a kan hruaitu kan Pathian na si caah a hmasa bik ah Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian hin ni caan ah Bawipa halo kan Pathian Bawipa cheuhra cheukhat cu keimah ta a si. Keimah nan ka pek awk si tiah na cathiang chung kan hmuh bantukin Bawipa nihin ni caan ah pek nun ai fiang i Bawipa cheuhra cheukhat cu keimah ta si lo Bawipa ta si ti a hngal i nihin ni caan ah cheuhra cheukhat a rak putu fanu fapa vialte Bawipa halu ka Pathian nangmah nih taksa damnak thlarau damnak he Bawipa nangmah nih lam hruai hna law Bawipa an ṭuan kawl holnak ah nangmah nih Bawipa thlarau damnak he lam va hruai hna law ṭuan kawl khawhnak thazaang va pe hna. Nihin ni caan ah Bawipa cheuhra cheukhat cu keimah ta si na ti ko sihmanhsehlaw nihin ni caan ah Bawipa pek nun ai fiang lomi tam tuk kan um rih Bawipa halung kan Pathian. Bawipa minung hi kan nunnak seh kan pakhat hmenh kanmah nih kan i uk khawh lo zia, kan nunnak thaw pakhat te hmenh Bawipa kanmah ta si lo zia hi Bawipa nangmah nih kan hngalhter law Bawipa nifate ṭuan kawl khawhnak na kan pek, damnak na kan pek, Nifate Bawipa halu ka phat dam man na kan pekmi hmenh hi Bawipa a sunglawi tukmi hi. Bawipa ni ni caan ai fiang lomi fanu fapa vialte nih Bawipa halu kan Pathian. Ni ni thawk in Bawipa fiannak kan pe lo, hngalhnak kan pe lo. Bawipa kan nunnak sikan pakhat hmanh hi kanmah ta si lo zia. Nangmah ta si zia hi Bawipa halu kan Pathian. Na fanu na fapa nih ni ni caan ah pek nun ai fiang lomi vialte nih Bawipa fiannak kan pe ko te na sinah thla ka cam. Ka pa halu kan Pathian. Na thluachuah ai lawm lo in Bawipa thluachuah petu nangmah Pathian. Minung kan tam tuk rih Bawipa halu kan Pathian. Kan Khrihfabu cungah Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih kan thinlung a rian run tuan lo. Bawipa dam man kan hmuhmi Bawipa nangmah thawng a si ti Bawipa fiannak kan pe ko te na sinah thla ka cam. Ni ni caan ah Bawipa halu kan Pathian building saknak ca siseh, Bawipa halu kan Pathian misen ca siseh, Bawipa ni ni caan ah kutput thawhlawm siseh, na fale nih Bawipa nihin ni caan i Bawipa kan rak putmi thawhlawm zeizong vialte Bawipa cheuhra cheu kan siseh, hi vialte kan rak putmi hi Bawipa halu kan Pathian minung porhlawt ruamkainak si hlah seh, nangmah sunparnak ca si ko seh, na sinah thla kan cam. Bawipa hi chaw kan rak putmi thawng Bawipa nangmah ram cu a bi, nangmah ram cu a kauh i Bawipa Satan ram a bi khawh nakhnga hi kan thawhlawm siseh, kan cheuhra cheu kha siseh, kan caan a tangmi vialte na kut ah mi Khrih Jesuh min in sinah thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Pathian, a mi khan ding a tlai bal lo. Dawtnak le zaangfahnak le velngeihnak a khatmi kan Pathian, tuzing ni ceu dawh dam tein na kan phakter lawng hmanh si loin nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan serpiak i na sinah lawmnak bia chimnak caan ṭha le kan duhmi na hmaika chimnak caan ṭha na kan hmuh ṭhan caah hin na sinah kan i lawmmi na min kan in thangṭhat ko. Kan Khrihfabu hi ai thawk kai ni ni tiang a dirkamhtu le lam a hruaitu Bawipa nangmah na si caah na sinah lawmhnak bia kan chim. A tang rihmi ra lai dingmi Khrihfabu nih kar kan hlannak ding lamtluan vialte zong nangmah dirkamhnak le umpinak le lamhruainak hi Bawipa kan herh i na thiang thlarau ṭhawnnak in Bawipa nangmah nih kan dirkamh zungzal law lam kan hruai zungzal law kan umpi zungzal ko tiah na zaangfahnak na velngeihnak hi Bawipa kan i nawl ko. Khrihfabu chungah hin Bawipa nangmah nih thlaw tampi nan kan chuah i cu chungah Bawipa thluachuah tampi kan rel. Nihin ni a damnak na kan pek caah hin na sinah kan lung ai lawm i na min kan thangṭhat i na sinah lawmnak bia kan chim. Minung nih hin na sinin thluachuah kan hmuhmi vialte hna lakah hin a sunglawi bikmi hi damnak hna hi an rak si. Dawtu kan biakmi kan Pathian cu damnak thluachuah nan kan pek i Bawipa na kan hrawmh caah hin kan i lawm tuk hringhran ko. Tuchun ah hin Khrihfabu chungah hruaitu Bawipa tampi nan kan pek hna i cu hruaitu cu Khrihfa upa an si hna seh nu upa in Bawipa mino upa an cha sukul sia sama tein department a dangdang in Bawipa hruaitu tampi na kan pek hna. Anmah le department hruainak cio ah Bawipa nangmah nih umpi lamhruai cio hna law an theih lonak ah theih khawhnak an hngalh lo hngalh khawhnak an thazaang a der caan ah cahnak ṭhawnnak na pek hna i Khrihfabu ca anmah le an ṭuanmi cio ah cak ngai le ṭhawng ngai in kar an hlan khawh cio nak hnga ding caah an caah thla kan campiak hna. Khrihfabu caah hruaitu vialte hi na thiang thlarau in Bawipa nangmah nih dirkamh lamhruai hna law umpi hna law Khrihfabu kan caah Bawipa nangmah nih van hmang hna law Bawipa nangmah nih thlaw van chuah ko hna tiah an caah thla ka campiak hna i Jesuh nih min thluachuahnak zong ka hampiak hna. A bik in kan chat pastor hna hi a re a thei a tha di a ba sihmanhsehlaw ni a damnak na pek caah na sinah lawmnak bia kan chim. Hmailei zong ah Bawipa damnak pe ko. Khrihfabu an kan hruainak ah hin a re a theih caan a tha a bat caan le a tha a dit caan ah caanak ṭhawnnak a petu le Bawipa lungṭhawnnak a petu a dirkamhtu Bawipa nangmah si zungzal ko tiah a ca thla kan cam. Ni nih Khrihfabu nih saduh kan that. Pastor hi pakhat lawng kan neih tikah Bawipa pahnih pathum hi nei si ti hi saduh kan thami si. Pastor laknak ding kong Khrihfabu kan lungre a thei. Bawipa kan duhmi hi a tlamtling lai lo ti hi kan phang. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan thei cia khawhmi zeihmanh um lo, kan hngalh cia khawhmi um lo. Bawipa nangmah nih Khrihfabu saduh kan thahnak le kan khuakhannak hi a hlawh a tlin i a tlam a tlin khawhnak hnga ding caah Bawipa nangmah nih kan bawm law. Khrihfabu nih hruaitu Bawipa tukhal ṭha pastor kan herh zia hi a theitu a hngaltu nangmah na si ko. Nangmah na kut ah kan chanh. Dawtu kan biakmi kan Pathian, hi kan pastor pa a dirkamhtu dingah Bawipa hnakruh na pekmi a innchung nu le a fale hna an ca zongah thla kan campiak hna. A innchung nu zong hi Bawipa nangmah nih na thlarau in na thawhmi a va caah bochan awk tlakmi hngasan awk tlakmi dirkamhtu ṭhabik ah Bawipa nangmah nih van ser law a nunnak hlaw van chuah ko. Chungkhar Bawipa a hruainak le a va a dirkamhnak ah damnak cahnak ṭhawnnak na pek i na thlarau in Bawipa nangmah nih numpi zungzalnak lai. Bawipa a nupi ca zongah thla kan cam. Tefa na pekmi hna thluachuah rosung bik an ca zongah thla kan cam. Nu le pa ngaihchiattertu lungfahtertu si sual nak hnga lo nangmah lung an lawmhter i Khrihfabu lung an lawmhter i a bik in hringtu nu le pa lung an lawmhter i ṭhan dawh ṭhan ṭha in an ṭhan khawh nakhnga ding ca zongah thla kan campiak hna. A luancia caan ah senior pastor nih a kan thihtak i thlamual a kan liamtak tikah kan ngaih a chia i kan mitthli a tla. Ni ni caan ah Bawipa nangmah nih na kan umpi, kan mitthli na kan hnawh timi hi Bawipa kan hmuh tikah na sinah lawmnak bia kan chim. A tantakmi a innchung nu le fale hna an ca zong a thla kan campiak hna. Ni ni caan ah dawtu kan biakmi kan Pathian nangmah nih na umpi hna. Nangmah nih lam hruai hna, na dirkamh ko hna timi kan hmuh tikah hin Bawipa kan lung ai lawm. A ra lai dingmi caan zong ah Bawipa nangmah nih dirkamh umpi lam hruai hna law na thlarau in Bawipa daihnak pe zungzal ko hna ti hin an ca thla kan cam. A bik in nu bik hna hi Bawipa nu a si. A ca thla kan cam. Thazaang in cahnak ṭhawnnak van pe. Ruahnak in Bawipa lungsaunak thinfualnak, ruah khawhnak, khuatuah khawhnak zong van pe law. A fale ca bochan awk tlak, hngatchan awk tlak mi Bawipa nu can taktak ah van dirter. Dawtu kan biakmi kan Pathian, chungkhar a dirkamhtu hna le lam a hruaitu hna, umpi zungzaltu hna Bawipa nangmah si ko tiah Bawipa an ca thla kan campiak hna. Na cathiang ah kan hmuh, dawtu kan biakmi kan Pathian, nuhmei nu nih Elisa sinah a rak chimmi cu ka pasal cu Bawipa a ṭihmi a rak si kha na hngalh i Bawipa caah rian a ṭuanmi a rak si kha na hngalh. Sihmanhsehlaw ka pasal a nun lio ah leiba kan rak nei i cu leiba kan cham khawh lo caah cu leiba ai ah cun ka fale pahnih hi tlaih ding an si. Zeitindah kan tuah lai ti Elisa sinah a rak chim. Dawtu kan biakmi kan Pathian Elisa nih nuhmei nu caah thluachuah tampi a hmuh khawhnak hnga ding caah bia a rak chimmi kha nihin ni caan ah hin Bawipa kan thei kan hngalh i cu caah cun na sinah hin thla kan campiak ve. Hi na fanu a pasal cu Bawipa Khrihfabu kan pastor a rak si i nangmah caah zumh awk tlak tein Bawipa Khrihfabu caah rian a rak ṭuanmi a si. Ni ni caan ah hin a tantakmi a nupi le fale nih Bawipa nangmah kha zumh awk tlak na sinak kha fiang tein theih khawh i an hngalh khawhnak hnga ding caah a dirkamhtu hna le a cawmtu hna a zohkhenhtu hna nangmah si zungzal ko tiah tuchun ah hin an ca thla kan campiak hna. Dawtu kan biakmi kan Pathian, tuchun ah Bawipa kan Khrihfabu chung ngaihchiatnak a tongmi, mitthli tlaknak a tongmi chungkhar vialte hna an ca thla kan campiak hna. Ngaihchiatnak le mitthli tlaknak hi minung kan si caah hohmanh nih kan duh hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw kan hrial kho fawn lo. Ni ni caan ah hin ngaihchiatnak a tongmi, mitthli tlaknak a tongmi Khrihfabu chungah an zate an nunnak hi Bawipa nangmah na kut ah kan chamh. An mitthli hnawt hna, an ngaihchiatnak van hnem hna, an thilrit hi Bawipa nangmah nih van chawng hna law ngaihchiatnak a tongmi chungkhar vialte hna zong nih na min in an thilrit an ṭhumh khawh nakhnga ding caah hi ka hmun in thla kan campiak hna. Kan Khrihfabu chung a zaw a fak a dam lomi vialte hna nih na min in damnak hmu ko hna seh tiah hi ka hmun in Jesuh nih min in thla kan campiak hna. Kan nu le nau pawimi vialte hna zong an caah thla kan cam. Ani thla a tlin tikah fanu fapa pumtlamtling tein kan hmuh khawh ṭhan nakhnga kan nu le nau pawimi vialte Bawipa nangmah damnak pe hna law cahnak ṭhawnnak pe ko sawh hna ti an caah thla kan cam. Fanu fapa na sin kan hmuhmi kan fale vialte hna hi Bawipa nangmah na kut ah kan chan. Ṭhan dawh ṭhan ṭhan ṭhanter hna. Siang a kaimi nan siang kainak ah teinak an hmuh i Bawipa na min in zumh awk tlak tein an nunnak hi caan an hman khawh nakhnga ding caah kan fale vialte hna an caah thla kan campiak hna. Dawtu kan biakmi kan Pathian, tuchun caan ah hin na sinin Khrihfabu nih lawmhnak kan hmuh i lawmhnak kan tinco khawh nakhnga ding caah hin Khrihfabu nih saduhthahmi tampi um i ai timhmi tampi a um. Cu vialte cu Bawipa minung nih saduh kan thahmi an si i minung nih kan i timhmi an si. Nangmah nih thluachuah na pek lo i nangmah nih Bawipa a tlam na tlinter lo ahcun pakpalawng a si ko lai. Cucaah cun Khrihfabu nih saduh a thahmi vialte le ai timhmi thil vialte hi Bawipa nangmah nih theihpi, nangmah nih hngalhpi law, hna tlakpi law, thluachuah pe law, Khrihfabu kan caah man a ngeih i Bawipa thluachuah kan hmuhnak le na dawtnak kan theihnak, na dawtnak kan hngalhnak, thlarau lei ah cak deuh le ṭhawng deuh in kar kan hlan khawh nakhnga ding caah kan saduhthahmi vialte hi a tlamtlin khawh nakhnga ding caah thluachuahnak kan pek piak ko ti zong hi na sinah thla kan cam. Dawtu kan biakmi kan Pathian, Khrihfabu nih na dawtnak hi thuk deuh in kau deuh in kan theih i kan hngalh i na dawtnak chungah hin thukpi kan pil khawh nakhnga ding caah an kan ṭemtu, an kan ṭawntu, an kan tlaitu thil vialte, minung taksa in kan hril khawh lomi le kan kaltak khawh lomi vialte hi Bawipa kan hril khawh nakhnga ding caah le kan kaltak khawh nakhnga ding caah na Thiang Thlarau in Bawipa nangmah nih kan umpi zungzal law, na Thiang Thlarau ṭhawnnak in Bawipa nangmah nih lam kan hruai zungzal law, kan dirkamh zungzal ko. Kan Khrihfabu nih na dawtnak kan theih, na dawtnak kan hngalh i na sunparnak kan langhter khawh nakhnga ding caah hin na sinah thla kan cam in zaangfahnak na velngeihnak kan i nawl. Ni ni caan ah mission Bawipa rian kan ṭuannak zongah na kan dirkamh, lam na kan hruai timi kan hmuh tikah kan lung ai lawm. Bawipa kanmah nih kan theihmi kan hngalhmi zeihmanh um lo. Mission rian kan ṭuannak ah kan hmanmi palai vialte hna le Bawipa siang kan kaitermi vialte hna zong Bawipa nangmah nih na theihmi hna an si i na hngalhmi hna an si khawh nakhnga ding caah tuchun ah na sinah thla kan cam. Dawtu kan biakmi kan Pathian an cawlcanghnak cio ah Bawipa nangmah na thlaw chuah hna law man ngei tein Bawipa an nunnak lamtluan lam hruai cio ko sawh hna. Khrihfabu nih mission rian kan ṭuannak hi Bawipa theipar kan hmuh khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam i Bawipa nangmah nih kan dirkamh ko ti zong hi na sinah thla kan cam ko. Dawtu kan biakmi kan Pathian tuchun ah hin Bawipa na ka theihmi ka si, na ka hngalhmi ka si, chambaunak tlamtlin lo na khatmi ka si, misual ka si Bawipa sihmanhseh ka ngaithiam. Khrihfabu ca kan duhmi kan herhmi vialte hi ka chim khawhmi um lai, ka chim khawh lomi tampi um lai sihmanhsehlaw kan caah ṭha bik in Bawipa Khrihfabu thlaw an kan chuahtu le an kan dirkamtu le lam a kan hruaitu Bawipa nangmah hong si zungzal ko tiah na zaangfahnak Bawipa na velngeihnak kan nawl ko. Tuchun zong atu zong na salpa hmang in na thawngṭha kan theih lai dingmi hi Bawipa nangmah na thlaw kan chuahpiak. Hi ka hmun a rami vialte hna kan caah thlarau ti rawl ṭha taktak ah Bawipa a can khawh nakhnga ding caah na salpa hmur le ka lei dang hmang in na bia hi Bawipa nangmah na van chim ṭhan ko ti hi na zaangfahnak kan nawl ko. Dawtu kan biakmi kan Pathian tuchun bantuk tein a ra lai dingmi caan zongah Khrihfabu nih nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh ṭhan zungzal khawh nakhnga kan nunnak kan caan kan lamtluan vialte na kut ah kan chanh. Na thiang thlarau in kan umpi lam kan hruai zungzal ko tiah na fapa Jesuh min zaangfah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Chungah a tlingmi dawtnak si lawngah kan Pathian duhmi a si. Kan ei dawtnak dawtnak na hi hmur le tak si awk si lo dawtnak taktak thil tinak ah a lang mi dawtnak si a herh. Hmur le ka lawng dawtnak kaltak in dawtnak aa tel. Mi biatak in i daw hna u sih. Dawtnak tling nih zeizong te a funtom dih ti cu kan hngalh. Kan lu a si. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭha si ko seh. A biakinn thiang ah rak chuak khomi zumtu fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuchun caan zong minung tampi biakinn nan rak chuak kho hna i cu Pathian thangṭhatnak ah keimah zong caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm i caan a ka petu Kulpit Committee si hna seh, Khrihfa upa nan dihlak, Khrihfabu nan cungah kai lawm ti te kha van langhter ka duh. I Khrihfabu nih thla na kan campiaknak thawngin Pathian nih ṭhawnnak a kan pek i ngandamnak a kan pek i tuni tiang ṭhudir kho kan simi hi Pathian thawng a si. Nanmah thlacampiaknak thawng a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Nizan ah thihnak, lohnak, ruak thlahnak ah kan ṭhaki ah kan kal i minung tampi kan Khrihfabu chungin kan i hmuh hna i kan i lunghmui tuk, kan i lawm tuk ti te zong kha van langhter ka duhmi si. I kanmah Khrihfabu lila ah Laitlang lei ah kan kaltakmi chungkhar khar hnih hna zong Khrihfabu nih kan i ngaihchiatpi hna i thla kan i campi hna ti te kha hika in van langhter ta ka duh. Kan chairman nih a chim cang ko nain ka van nolh ve ta. I tuchun caan ah cu hlan ah kan tlangtar kan chim hna i tuni cu kan tlangtar si lem ti loin ka duhnak deuh paoh kha ka van lak te lai i cucu tuni ah kan dihlak i ruat hna usih ti kha ka van sawm hna. Cucu zeidah a si ti ahcun kan biakmi kan Pathian nih hin kan zeizong te hi a kan hngalh dih i a kan hngal dihtu Pathian a si. Atu kan i pumh lio cu mah zong ah hin a kan hngaltu Pathian a si. A kan theitu Pathian a si. A kan hmutu Pathian a si. Cu a kan hmuhnak thawngin cun nang le kei nih Pathian kan thangṭhatnak ah hin Pathian kan ṭanhnak ah hin hmailei kar kan hlannak ah Pathian duh ning in kar kan hla kar hlang ve usih law cuti kar kan hlannak dingah nang le kei kan tuah ding tete hi a um ve. I cucaah cun American kan phak tikah hin American nih a kan chimhmi cu zeidah a si ti ahcun right and responsibility timi khi a um. Cucu zeidah a si ti ahcun kanmah kan right khi a um ve i kanmah nih kan tuah herh vemi khi um. Responsibility timi khi kan tuah a herh vemi khi a um. Cu ve bantukin Pathian nih a kan ser i a kan hmuh dih hi hrir ko i a kan theih dih hi hrir ko. Sihmanhsehlaw cu lakah cun Pathian ta kan si, Pathian minung kan si kan ti ko nain kanmah nih kan tuah a herh vemi um. Kanmah nih kan i zuam ve a hau i kan timi a hau vemi khi a um caah cute cu tuni ah i ruah hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Hi tuni kan i ruah dingmi Baibal cacang ka van rel lai i Salm 139 nak kha relnak pakhat in paruk tiang ka van rel lai i Bawipa na ka kawl dih hirhiar i na ka hngalh dih cikcek. Ka tuahmi vialte cu na hngalh dih. Lamhlatpi khin ka ruahnak vialte cu na hngalh dih ko hna. Rian ka ṭuan ah siseh, kaa din ah siseh, na ka hmuh. Ka tuahmi vialte kha na hngalh dih. Ka chim hlan in ka chim ding vialte kha na hngalh dih. Ka hnulei le ka hmailei in na ka congh i ka cungah na kut na zar. Na ka hngalhnak hi a thuk tuk hringhran. Ka ruahnak nih a phak khawh leng a si. Kan relmi Cathiang Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, nangmah nih kum 2000 le kum 22 Matthla zarh hnihnak tiang lam na kan hruai caah kan i lawm, na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan zongah minung tampi na biakinn thiang na kan phakter i hika i biakinn chung i nangmah an thangṭhattu lawng si loin online in a kan zohtu, a kan pumhpitu hna zong nangmah nih a thar in thluachuahnak pe ko hna tiin thla kan campiak hna. Kei na salpa zong maw Bawipa na bia chim cang ding ka si. Leichum ka ang ka si, ka chim ka rel khawhmi um lo sihmanhsehlaw nangmah nih ka hmang law tu chun tuzan lei kan chim kan rel dingmi hi kan dihlak caah palai ṭha a can i kan i fian khawh i kan theih khawh nakhnga nangmah kut cungah kan i ap ṭhan. Kan nunnak siseh, kan caan kan zeizong na kut cung ap buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. I tuchun caan ah tunai i ka langhter bantuk khan kan biakmi kan Pathian, Pathian cu kan biak lengmang, kan thangṭhat lengmang ko i amah nih hin a kan hngalh dih hirhiar i a kan cuanh dih hirhiar i cucaah cu kan hngal dihtu Pathian a si ti hi nang le kei nih kan theih a si ahcun, kan hngalh a si ahcun kan thinphang lai i fimkhur nawn te hin khua kan sa lai ti kha a hmasa van langhter ta ka duh. Salm hi a ṭialtu tampi nih an ṭial i Moses zong nih a ṭial i hika David siangpahrang pa zong nih a ṭial i Asaph zong nih a ṭial i a ṭialtu hi Solomon zong nih a ṭial i a ṭialtu hi an tam ngai. I Salm hi hla si tiah a timi zong an um i hla relmi zong a si, hlasak i a sami zong an um i Pathian dawtnak hla in an phuahmi a si. Cucaah cun tuchun caan ah hin Salm a ṭialtu nih hin Pathian nih hin a ka hngalh dih hi riar i a ka theih dih cikcek i a ti. Kan tuah hlan zong ah kan hngal dihtu Pathian a si. Kan tuah lai dingmi zong a hngal dihtu Pathian a si. Cucaah cun tuni ah ECBC Khrihfabu hi tungtlang kan dirh cang hna i January ni hnih in tukum ah kan i thim i kan hnu zarh tiang kha kan i thim. Khrihfabu chungah a si i kanmah Khrihfabu lila kan si ko nain a leng deuh kan ti tikah phundang ruat lo tein tuni ah CCSO kan i thim ṭhan. Chinland Club zong kan i thim i CYO zong kan i thim i kanmah chung lila kan si. Si ko hmanh sehlaw kanmah Khrihfabu chung taktak ah hika kan i thim dihnak hi thla hnih dengmang bak kan i thim. Kan pical taktak US cozah hmanh hi cu cancan an i thim lo i kannih cu thla hnih bak mu kan i thim hna. I atu hi thla thumnak kan si i kan Khrihfabu pi kha a tungtlang kan van dir i cu a tungtlang kan van dirhmi cu kan hnulei zarh te ah kan di i cu kan i thimnak vialte hruaitu hna cu hika thlacambu he telin thlacambu telh loin cun 106 107 kan si. Thlacambu van i telh ahcun 114 hrawng hruaitu kan si. CCSO kan van telh ahcun kan tam ngai hnga. CYO kan van telh ahcun kan tam ngai hnga. Chinland Club kan van i telh ahcun 150, 160 cu kan si lai hruaitu. Cu hruaitu ding cu a ra lai dingmi ah hin leadership training kan nei lai i cu zong ah cun rak kai ve te u law ti kha sawm kan duh hna. Ziah tiah cun tu i ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun hi Khrihfabu pi kar kan hlannak ding ah hin cu tungtlang kan dirhmi ahcun nang le kei nih Zeidah kan tuah lai timi a kan hngaltu hi Pathian a si. Kan tuah lai dingmi zong hi a kan hngaltu cu Pathian a si. Kan tuah cangmi zong a hngaltu hi Pathian a si. Nai tinhmi zong kha a hngaltu hi Pathian a si. Cucaah cun kan biakmi kan Pathian nih hin kan Khrihfabu i kan i tinhmi vialte hi a hngal dihtu Pathian a si caah hin tuchun caan ah nang le kei nih cuti cu i fiang u sih ti kha nawl kan duh hna i theihter ka duhmi si. Kan Khrihfabu Pathian nih a kan dawt i tukum kan report ah kan secretary nih report a kan pekmi ah 980 le minung pakhat in report a pek i atu ah Pathian dawtnak thawngin nau a hong karhmi kan um i a dang tete in hong a ṭhialmi kan um i 985 hrawnghrang cu kan si lai. Cutluk minung bak cu kan si. I cu minung vialte nih hruaitu he hruaimi he Pathian kan thangṭhat i cu kan thangṭhatnak ah cun kan chung i a ummi kan thinlung zong kha a hngal dihtu cu Pathian a si. Pathian na thangṭhat le ka thangṭhat ka thinlung tak i ka thangṭhat le na thinlung tak i na thangṭhat lo zong kha a hngal dihtu kan biakmi kan Pathian si. Cucaah cun Salm caṭialtu nih Bawipa na ka kawl dih hirhiar i na ka hngalh dih cikcek tiah a ti. I rian ka ṭuan ah siseh, kaa dinh ah siseh, na ka hngalh dih. Ka tuahmi vialte kha na hngalh dih tiah a ti. Cu kan tuah lai dingmi kan tuahmi vialte kan i din ah siseh, kan ṭuan ah siseh, kan khuaruahmi zong kha a hngal dihtu Pathian a si. Cu a kan hngalh dihtu Pathian cu nang le kei nih thangṭhat hna u sih law, bia hna u sih law, cu kan biaknak ding ah cun zeidah kan herh ti ahcun kan biakmi kan Pathian nih hin cunglei in a kan cuan i atu ah kan naule nih media nih a kan ceuhmi mei bantukin a kan ceuh i a kan hmuh i cu a kan hmuhtu Pathian hmai ah cun nang le kei zeitindah khua kan sak lai? Kan thinlung zeitindah kan put lai? Cu kan thinlung put ning cu Pathian sinah nawlngeih hi a pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. Hi kan nunnak ah hin zumtu kan nunnak ah nang le kei nih hin Mirang nih cun obey tiah a ti nawlngeihnak Pathian nih a kan hmuh hirhiar i Pathian nawl ngai loin nang le kei nih kanmah duhnak lawngin kanmah ruahnak lawngin kanmah sining duhnak in kanmah duhning lawngin kan kal lai tiah ka ṭhu dir lai tiah tuchun caan ah hin nang le kei nih kan um a si ahcun Pathian nih dakaw kan hmuh ti hi thei hna usih ti kha van langhter ka duh. Cucu hika kan cathiang ah kan hmuhmi cu tahchunhnak zong a si i kan cathiang kan hmuhmi cu Daniel kha a si. Daniel cu Mirang nih a timi cu a life of faithful obedience tiah a ti. A nunchung vialte Pathian nawl a ngaitu fapa a si. Cu nawl a ngeihnak cu zei ah dah a langhter ti ahcun obey God by not eating the king food tiah a ti. Nawl a ngeihnak cu zeidah a si ti ahcun siangpahrang pa inn ah a ṭhu dir i cu siangpahrang pa nih a neihchiah vialte hi eidin khawh din khawhnak ei khawhnak caan ṭha caan sunglawi a nei. Duhduh mama in a ṭhu dir khomi si. Asinain a thinlung chung te ah zeidah um ti ahcun Pathian nih a ka hmuh i a ka hngalh dih cikcek ti kha a hngalh tikah siangpahrang hna nih ah hite hi ding law hihi ei law na caah ṭhawnnak na caah ṭhatnak culo ahcun na der lai i thazaang na nei lai lo i an ti nain Hi cu a ṭha lo ti kha Daniel nih a theih tikah a nawlngeihnak cu Pathian sinin nawlngeihnak cu tuah awk a um ko nain din awk a um ko nain ei awk a um ko nain Pathian nawl a ngeih tikah ei lo tein Zeidah ei ti ahcun tisik an hnah te a ei i Kan theih cia bantukin tisik an hnah ei ko nain an fial lengmang ko nain a duh lo. Hi na ei a si ahcun kan bawi nih kan siangpahrang nih a kan sik lai, a petu hna nih an ti ko nain si ko seh. Pathian ṭihzahnak te he Pathian nih a ka hmuh dih cikcek, Pathian nih a ka theih dih cikcek ti kha ka ei hlan zong a hngalh i ka ei hnih hnu zongah a hngaltu Pathian a si caah um ko seh a ti i nawlngeihnak tein Daniel hi a nunnak ah kar a hlang. Cu a nunnak ah kar a hlan tikah cun sa he buh he sa he din ei thawthaw he ei ko hmanh sehlaw ei ko hna hmanh sehlaw cu hna nakin thluachuah a hmu deuhmi cu a ngandam deuhmi cu hodah si ti ahcun Daniel si. Bawipa min thangṭha si ko seh. Cu ve bantukin tuchun caan ah hruaitu kan sinak in member kan sinak in Pathian nih hin a kan hmuh dih cikcek i a kan theih dih cikcek i Pathian nawl hi ngai ko hna usih ti kha a pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin nang le kei nih Pathian nawl kan ngaihnak lawng si loin hika ah Pathian sunparnak le Pathian ram kauhnak ding caah nang le kei nih kan tuah ve a hau. Cucu tuahnak ti a si. Kan ṭuan ve a hau. Serving kan tuah ve a hau i cu serving kan tuahnak cu Jesuh Khrih caah Pathian caah nifatin nang le kei kan ṭuan ve a hau. Cucu responsibility ti si. Kanmah nih kan tuah a herh vemi kha si. Pathian nih ca kan hngalh viar ko nain, a kan theih viar ko nain, nang le kei nih hin kan tuah cikcek ve a hau. Kan tuah hrimhrim khi a hau. Cu kan tuah i kan ngaih hi, kan zumh hi a herhmi cu Luke thawngṭha dal hranak relnak 38 in 42 kan hmuh tikah zei kong dah kan hmuh ti ahcun Mary le a naunu Martha kong kan hmuh i Mary le Martha kong kan hmuh tikah Jesuh Khrih nih an inn te i a rak len hna ah Jesuh Khrih kha an inn chung i a rak luh tikah Martha nih cun Jesuh Khrih caah a din ei ding caah a tuahpiak i cu a tuahpiakmi cu tuchun caan ah Pathian caah a si. Cu ve bantukin nang le kei zong nih hin Pathian caah kan nun chung te ah rian kan ṭuan chung te ah hin Pathian caah hin ṭuan ve usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cu kan ṭuanmi cu kan ṭhut sawsawh ko si loin Martha bantukin manh lo taktak in thadi taktak in Pathian caah ṭuan ve hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Hi USA ah kan phan i busy nak ram a si i kan a ṭuan cu kan ṭuan mitkuh hmanh cim loin kan ṭuan zarhteni zarhpini weekend ah biakinn ah kan ra i Pathian caah kan ṭuan i kan ṭuanmi kha nang le kei nih Pathian nih a kan theih i Pathian caah maw kan ṭuan maw aho caah dah kan ṭuan ti zong kha a kan thei dihtu a kan ngia dihtu kan thinlung a thei dihtu cu Pathian a si. Cu kanmah ca kan ṭuan caan um lai i kan ram le kan miphun caah kan ṭuan um lai i Pathian caah kan ṭuan um lai i ka chim duhmi cu Martha bantuk hin Pathian ram kauhnak ding caah nang le kei nih ṭuan hna usih law cu kan ṭuannak in cun Mary bantuk tein Jesuh Khrih kha kan zumh i Jesuh Khrih hmaite ah Pathian hmaite ah hin amah hmaite ah ṭhu in ṭuan ve hna usih ti kha tuchun ah van i sawm hna ka duhmi si. Martha nih cun a ṭuan ko nain a thinlung put kha nan hngalh. Cucu ka chim duhmi si loin tuchun caan ah hin Pathian caah ṭuan hna usih. Kan miphun caah ṭuan hna usih law hika i kan rat i zumtu kan sinak in hruaitu kan sinak hin Pathian caah hin ṭuan hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. I a thumnak ah chim ka duhmi cu cuti Pathian ca i kan ṭuan mi cu nang le kei nih micheu tunai ah ka van chim kha kan Khrihfabu ah hruaitu za leng kan um i cucu hruai khawhnak ding cucu nang le kei nih kan ṭuan a hau. Nang le kei nih kan thil ti a hau. Cucu khoika dah kan hmuh khawh ti ahcun Luke thawngṭha sorry vei ah Exodus 33 12nak ah kan hmuhmi cu Moses a nunnak a si. Moses kha Pathian nih rian a fial i Pathian nih a hngalhmi cu Moses kha Israel mi hna chanhchuahtu dingah hruaitu ah a van fial tikah Moses nih a timi cu hika Exodus 33:12nak ah Moses nih Bawipa cu a thawh i hi mi hna hi kha ram ah khan kalpi hna tiah na ka ti taktak asinain ahodah ka sinah na kalter lai ti kha na ka chim lo. Asinain nangmah cu fiang tein kan hngalh i na cungah ka lung a tling, na ka ti ṭhiamṭhiam fawn. Cucaah ka cung i na lung a tlin a si ahcun naa tinhmi kha ka hngalh khawh nakhnga le na lung kan tlinter khawh nakhnga naa tinhmi cu ka chim tuah tiah Moses nih a ti. Tuchun caan ah za leng hruaitu kan si. Cu hruaitu nih cun kan hruaimi hna te ah khan Moses nih khan Moses kha Pathian nih hruaitu ah a thim ve i cu a thimmi kha Moses nih cun a hngalh. Nangmah cu zeizong vialte tuah khotu na si kha kan hngalh. A si ko nain ka hruaimi hna ah khan ahodah ka sinah a kal lai ti kha na ka chim fawn lo a ti. Asinain hika ah a van ti ṭhanmi cu ka cung i na lung a tlin a si ahcun naa tinhmi kha na ka hngalh khawh nakhnga le na lung ka tlin khawh nakhnga naa tinhmi cu ka chim tuah. Tuchun caan ah hin Pathian nih a kan hngalh dih cikcek ko nain kan tuah dingmi kan tuah ciami zong kan hngalh ko nain tuchun ah nang nih teh Pathian nih an thim a kan thim i Moses sinah khan Pathian cu a lung a tling ko i Moses zong nih Pathian nih a ka thimmi hi a lung ka tling ti kha ai hngalh ko nain a chimh lomi cu zeidah a si ti ahcun na lung kan tlinter khawh nakhnga naa tinhmi cu ka chim tuah ti. Tuchun caan ah nang le kei hruaitu hna hruaitu kan si tikah Pathian a lung kan tlinter khawh nakhnga le a duhmi kha nang le kei nih teh kan hal ve tawn maw? Moses bantukin kan hal ve maw? Ṭuan sawsawh in dah kan ṭuan i el sawsawh in dah kan el i Bawipa duhnak kha hngal loin hal loin Moses nih cun Pathian lung ka tlin kha kai hngalh a ti. Na ka thim kha kai hngalh fawn. Asinain na duhnak kha na lung kan tlinter khawh nakhnga naa tinhmi cu ka chim tuah ti. Nang le kei nih teh hruaitu hna nih Pathian a lung kan tlinter khawhnak dingah theihnak na neihmi um ve maw? Kan hngalh khawhnak tete um ve maw? Cucu tuchun caan ah hin challenge ngaite ding khi a si. Hruaitu lawng si i Pathian a duhnak ka tlinter lo sual lai ti phannak zong um lem lo. Tuah sawsawh i tuah, ṭuan sawsawh i ṭuan. Kha nih khan cun Pathian lung hi kan tlinter lem lai lo. Cucaah cun Moses nih a phan bikmi cu na lung ka tlin khawh nakhnga, na lung kan tlinter khawh nakhnga naa tinhmi cu ka chim tuah a ti. Kan i chimh khawhnak dingah thil pakhat theih kan duh ahcun kan chawnh hna a hau. An bia kan theih khawhnak ding ahcun kan chawnh hna zong a hau. Kan auh hna zong cu a hau. Kan tuah ve hrimhrim a hau. Kanmah umpi kan um ko a si ahcun e khah tiah a kan chim lai lo. An duhnak a kan chim lai lo. Cucaah cun tuchun ah hruaitu a simi hna nih hi Khrihfabu kan hruainak ah hin nang le kei nih teh Pathian hi kan hal ve maw? A duhnak kan tlinh khawhnak dingah, kan ṭuan khawhnak dingah, kan kalpi khawhnak dingah nang le kei nih a hal te kan hal ve maw? A chim te kan chim ve maw? Kan purhdap ve maw? Purdap ṭung loin, hal ve ṭung loin kanmah ruahnak lawng hna in Khrihfabu hruai kan i tim sual maw? Hihi Pathian lung kan tlinter khawhnak hnga ding le Pathian a duhnak kan tlinter khawhnak ding hi cu hruaitu vialte nih cun tuchun ah hi Moses bantukin hruaitu kan si ve ding hi tuzan lei ah hin van langhter ka duhmi si. Cucaah cun hruaitu a simi paoh nih Khrihfabu chungah siseh, kan hruaimi community ah siseh, zeidah kan i tinhmi kan purpose, kan saduhthahnak khakha a tlin khawhnak dingah ahodah a kan theitu le ahodah a kan hngaltu a si ti kha nang le kei nih kan theih ve i kan kingh ve hau. Mathai thawngṭha dal sarihnak relnak ah kan hmuhmi cu hal u law pek nan si lai ti. King u law onh piak nan si lai. Kawl u law nan hmuh lai tiah kan hmuh. Nang le kei nih hruaitu kan sinak in a king zong king lem lo, a hal zong hal lem lo, a kawl zong kawl loin a sining paoh kan um a si ahcun Pathian lung kan tlung hnga maw? Pathian lung kan tong hnga maw? Kan hngalhter kho hnga maw? Moses nih cun a thim bak Pathian nih a thim bak ko nain a timi cu naa tinhmi cu ka chim tuah ti. Na hal ve bal maw? Kan hal ve bal maw? Khrihfabu caah na hal ve bal maw? Na group caah Khrihfa upa Khrihfa upa kan hruainak ah kan hal ve bal maw? Nu upa kan hruainak ah kan hal ve bal maw? Kan hal lo a si ahcun tuni thawk in hi kum hnih kan hruainak ding ah hin hal ve hna usih. Bawipa kha king ve hna usih law, Bawipa kha kawl ve hna usih law, Pathian bia kha thei ve hna usih law, cu kan theihmi te cun Khrihfabu hi hruai usih law ti kha hika hruaitu sinak in kanmah responsibility Pathian nih cu a kan hngalh dih cikcek. Kan pawngkam ummi chim loin kan chung i a ummi kan thlarau zong a hngaltu Pathian a si ti kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin hika mi kan hruai khawhnak ding ahcun cu kan tei khawhnak ding ahcun a herhmi cu zeidah a si ti ahcun hi fight kan ti lai cu i dohnak i tuknak kan ti lai cu. Atu ah Ukraine le Russia an i tu i Kawlram ah mipi ralkap le cu hlan i Kawlram ralkap an i tu i zei ruangah dah an i tuk ti cu kan theih dih chim hau loin khup an ti Mirang nih mu nawlngeihnak kha an lak tikah mipi nawlngeihnak an lak tikah cun kan duh lo an ti ruangah mipi kha ramtang ah an kal i training an tuah i atu hi an i doh. I Ukraine le Russia cu zei ruangah dah an i doh ti cu a ti cia cu kan thei lo nain cu hlan i tuanbia kan zoh tikah pathama kaba sitah siseh Second World War ah siseh kan zoh tikah colony chan bantuk atu hi si ti lo nain minung thinlung ah a rak chuak ṭhanmi cu hlan i ram pakhat le pakhat i dohnak thinlung. Cu dohnak nih cun ni ni khat khat ah cun teinak a chuahpi te lai i a sungmi an um lai i a teimi an um te lai. Kawlram zong ah mipi nih maw an tei lai maw ralkap nih maw an tei lai ho nih cun kan hngal rih lo. Sihmanhsehlaw hika ah zumtu kan sinak ah hin nang le kei nih hin kan dohmi hi a um zungzal. Cu kan dohmi cu zeidah a si ti ahcun kan hmuh khawh lomi sual rianṭuannak, Satan rianṭuannak hi nang le kei nih a dohmi kan si. Taksa in kan dohmi si loin thlarau in kan dohmi a si caah cu thlarau i kan doh ahcun Hi kan raldonak ah hin kan herhmi vialte a kan bawmchantu cu Pathian a si. A kan dirkamhtu cu Pathian a si. Nai ah hika ah Johan Pu nih a kan chimhmi ralkap a ṭuan lio i a kan chimhmi ralkap kan um lio ah sikan kan ti lai cu rule and regulation an phunglam tete an strict ningcang a kan chimh i atu ralkap cu an sual ngaingai taktak ko timi a chimmi anmah i law sining cang a van chimmi le an tuah an sermi kha ai dang ngaingai tak. Chim duhmi cu zeidah si ti ahcun ral nan va tuk tikah a hlan ahcun thunabia Kawl an si ahcun Laitlang ning kai si ahcun Laitlang i ummi va a nei ciami nan va sualpi hrim hna lai lo. Nungak nan va helh hna lai lo, nan va kom hna lai lo ti kha a si. Nan va komh hna, nan va sualpi hna ahcun khakha an consequences cu a lang bak tiah keimah mithmuh ka, ka a lang ka hmuh hna tiah a ti. A hmaan lai cucu. Cu ve bantukin nang le kei nih thlarau ral kan doh tikah hin cu dohnak cu aho bantukin dah kan doh awk a si ti ahcun David bantukin nang le kei nih hi thlarau ral hi kan doh ve awk a si. David nih cun Goliath ral kha a do tikah kan theih dih. Goliath cu mi nganpi, mi sangpi, kum tampi ralkap training a tuah i a thazaang zong a ṭha i doh awk a ṭha lomi a si. A si ko nain David cu mi hmete si ko hmanh sehlaw aho bochan bu tein dah ral a doh ti ahcun Pathian bochan bu te le Pathian zohchih bu tein kar a hlan tikah cun zeihmanh a si lomi va kan cheihnak ca sawh in dakaw Goliath meithal nih a teih lomi tei khawh lo ding i ruahmi a tei khotu cu David a si. Cu ve bantukin tuchun caan ah nang le kei nih zumtu kan sinak ah a kan dirkamhtu cu a kan thei dih hirhiartu cu kan biakmi kan Pathian a si. Hi thlarau ral kan dohnak ah hin bochan bu te le Pathian zumh bu te le Pathian i tlaihchan bu tein David bantukin nang le kei nih ral kan doh a si ahcun Pathian rian kan ṭuan a si ahcun hi kan hruai hna a si ahcun cucu kan teinak a si ko lai ti kha van langhter ka duhmi si. Hi cu ve bantukin a palinak ah van langhter ṭhan ka duhmi cu Pathian nih hin a kan theih dih hirhiar ral zong cu kan doh i hika thlarau ral zong cu kan doh i cu thlarau ral kan dohnak ah cun nang le kei nih ral a um tikah cun zeidah a cang ti ahcun mi pakhat le pakhat kan thinlung ah ṭihnak, phannak, i ṭhenhmalnak khi a chuak tawn. Zeiruangah khattelei ral nih dohmi si tikah thahnawn a si tikah cucaah cun nang le kei nih cu kan zumhnak cu Pathian ral kan dohnak ah kan zumhnak te kha nang le kei nih hi kan sak ṭhan ve hi a haumi si. Kan zumhnak kha kan sak ṭhan ve a hau ti kha van langhter ka duhmi si. Hi Hebru cakuat ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun Hebru cakuat ah Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei thil kongah Pathian nih ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si a ti. Hi Khrihfabu kan hruainak ah hmailei kan hmuh khawh rih lomi kan tuah rih lomi kan tuah cangmi zong a kan theitu Pathian a si. Cu kar kan hlannak ding ahcun Noah lawng a sakter bantuk te khan nang le kei nih Noah lawng a sak lio ah khan Pathian nih ralrinnak a pek i khah va kal law lawng va sai tiah ti Pathian nih a chimh tikah zumh awk ṭhalomi a si. Minung sinak hin cun zumh awk a ṭha lo. Va kal law tlang cungah khin lawng va sai law, lawng va sai law, tiah a fial tikah minung sinak in atu chan ah hin nang le kei kha bantuk khan kan ti seh law minung pakhat khat nih chim usih law kan i zumh hnga maw? A kha bantuk ṭhiamṭhiam kha ṭheuṭheu kan ti hnga maw? Asinain Moses Noah cu zeidah a tuah ti ahcun aw hi hi Pathian bia si. Hi Pathian nih lam a kan hruaimi si. Pathian bia si ti kha a zumh tikah Noah nih tlang cungah a kai i cu Pathian nih ralrinnak a pekmi cu zumhnak in a sak taktak i aho paoh nih a hmumi paoh nih an soi an sel. Cu an soi an sel lio zongah cun a za tak ko cang seh an chimmi hi a hmaan men ko lai za cang seh a ti lo. A zumhmi cu zeidah a si? A theihmi cu zeidah a si ti ahcun bia a chimtu cu Pathian a si caah a hngalhtertu cu Pathian a si caah Pathian nih cun a tlinter te ko lai ti kha a hngalh peng caah an soisel lio zongah cun a si tak men lai ti kha ti lo tein a zumhnak ruangah cucu lawng cu a sak tikah kan theih bantukin Noah le a innchungkhar cu buanchukcho in an luat ti kha kan hmuh. Cu an luatnak cun nang le kei tu chun caan ah hin Khrihfabu kan hruainak ah kan zumhnak ah hin a caan ah cun kan hawipa kan hawinu nih kan innpa kan chakthlang nih a na zumh ning hi cu a hmaan pek lai lo na thil ti ning hi cu a hmaan pek lai lo ziah kan hmuh bal ṭung lo kan theih bal ve ṭung lo a si ṭung lo tiah ti i sawtphetnak kal i ngol a ol te. Asinain nang le kei nih kan i hruainak ah siseh, kar kan hlannak ah hin nang le kei nih hin Noah bantuk hin kan zumhnak hi sa ṭhan hna u sih law cu kan zumhnak cu kan hmuh rih lomi si, kan phak rih lomi si, kan tuah te lai dingmi, kan hmuh te lai dingmi Pathian lungtlinnak ding ka si. Cu ahcun nang le kei nih zumhnak hin sa ṭhan ko hna u sih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cu kan sak bantuk te cun nang le kei nih cu vialte kan sak khawhnak dingah a herhmi cu tunai kan chim cang bantuk khan Pathian sinah na hal ve maw ka hal ve maw kan king ve maw ti bantuk khan Nehemiah zong nih zeidah a tuah ti ahcun a rawk ciami Jerusalem kha hika Nehemiah nih zei can dah Pathian kha a hal ve i Pathian lungtonnak dingah a rawk ciami Israel pi cu sak ṭhannak dingah zei can dah Pathian kha a kawh auh ti ahcun tuchun caan ah kan theih bantukin Nehemiah cu Pathian sinah thla a cammi si. Kan Khrihfabu ah cu bantukin Nehemiah bantukin thlacammi hi kan herh ngaingai ko. Nehemiah hi thlacammi ah caan sau cem thla a cammi si. Amah hi zeidah an ti ti ahcun bab cup bearer tiah an ti. Cucu siangpahrang hrai tlaitu a si. Si ko hmanh sehlaw Israel mi hna an luat khawhnak hnga le sualnak in an luat khawhnak hnga ding le Israel a tlu cangmi Israel kha ai tun khawh ṭhannak hnga dingah anih hi Pathian nih a fial i thla a cammi si. Cucu a thlacammi cu ni zeizat dah a cam ti ahcun ni 50 le ni hnih bak hi thla a cammi si. Cu ve bantukin tuchun caan ah nang le kei kan Khrihfabu tluang tein kar kan hlan khawh nakhnga Pathian nih hin a kan hmuh dih cikcek i Nehemiah bantukin thla a cammi Khrihfabu caah Pathian caah Pathian lung kan tlinter khawhnak ding caah hin tuchun caan ah hin Nehemiah nun hi nang le kei nih ai cawnmi kan um ve zong hi kan hau. Cucaah cun tuzan lei ah chim ka duhmi cu Tuzan le kan dihlak nih kan thinlung ah i kalpi u sih tiah ka duhmi cu kan biakmi kan Pathian hi nang le kei kan thinlung chung zong a kan hngal dihtu si. Kan ṭuan ciami zong a kan hngalmi si. Kan ṭuan lai dingmi zong a kan hngal dih cikcektu a si. Lamhlatpi khin a kan hmutu Pathian a si hi tuchun caan ah philh hrimhrim hna hlah usih. Thil ṭha kan tuah a si ahcun Pathian nih thil ṭha kan zunter lai. Cucu philh hrimhrim hna hlah usih. Kan biakmi kan Pathian nih hin a cuanh in a kan cuanh ko i a kan hngalh dih hirhiarmi a si caah hin amah nawl ngai tein Daniel nawl a ngaih bantuk te khan nang le kei nih Pathian nawl hi ngai hna usih law Pathian duhnak hi kar hlanpi ko hna usih. Martha le Mary bantukin Pathian ca hin ṭuan hna usih law, zum hna usih law, Pathian bia hi ngai hna usih law, cuti kan ngaih nakin cun kan mipi hruaitu a simi vialte nih hin kan mipi hi hruai hna usih law, cu kan hruainak nih cun Pathian lung kan tlinter khawh nakhnga Pathian nih khan a duhmi kha kan chim seh law a kan theihter a si ahcun cu ning te cun kar hlanpi hna u sih law cu kar kan hlanmi ahcun ral phunphun a um lai i cu ral cu kan tei khawh nakhnga ding le hi vawleipi kan tei khawh nakhnga ding le thlarau ral kan donak ding ah hin David bantuk tein Pathian bochan bu taktak te hin cu ral cu kan do a si ahcun ni ni khat khat cu kan tei lai i Pathian duhnak a si lai i cu kan chung i kan zumhnak ahcun Noah bantuk hin kan zumhnak hi fek tein sa hna usih. Kan hmuh rih lomi a si ko nain cu kan hmuh rih lomi cu zumhnak in Noah nih lawng a sak bantuk khan nang le kei nih hin kan community kan Khrihfabu kan zumhnak hi sa hna usih law cuti kan sakmi cu Pathian sinah lawmhnak chim hna usih law Pathian kha thangṭhat hna usih law Pathian sinah hin nang le kei nih thlaza Nehemiah bantukin kan cam i lawmhnak kan chim a si ahcun hi kan Khrihfabu hi hi kum thong hnih le kum 20 le kum hnih kar kan hlannak ah Pathian min kan chimnak ah Pathian kan thangṭhatnak ah Pathian rian kan ṭuannak ah hin Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek lai i kan Khrihfabu a lianhngantertu kan si ko lai ti te kha tuzing caan tuzan lei caan ah kan i forhfial khawh tawk si law kan thawngṭha cu si law kan chim khawhmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Siseh kan pastor pa cu lungnuak tam tak kan nei. A chimmi kha van sau pa le ka cinken hua lo. Ka cinken khomi cu Daniel cu sika na nei tuk i an fem ro ei ti le Pimawi le Darian nu cu an rawl chum chuan a fawi zang ngai cang la tinak si. Cun hruaitu nih nih cun Pathian lungtlinnak dingah khan Pathian lila kha hal a hau a ti mah kha ci taktak. Cucaah cun a ra lai dingmi Saturday ahcun vawlei lei hruaitu zong si usih, van lei hruaitu zong si ko usih, kan zapi tein tling hna usih, Pathian lung hi tawng hna usih law Pathian kha biatak tein halnak lungthin ngeih khawhnak hnga cawnpiaknak kha CCSO kan pa le siseh, Chinland lei siseh, CYO lei siseh, Khrihfabu lei siseh, mission lei zong siseh, mah kha kan zapi tein sawm nan si timi te kha thawngthanh kan van in duh hna i kai hrimhrim ding zong kha a timh ding kan sawm fawn hna. Cun Zilo lei thawngthanhnak te kan van hrelh sualmi te a um. Kanmah Chinland lei khan atu hi cunglei nih cun hei lo lei an rian ṭuan ṭuannak lei kha an tlamtling lo ngai fanau le zohkhenhnak ah ti khan si lucky draw an tuah i makhat lucky draw te kha sawng khat pakhat te bak ah khan 60 bak si a fak bak sinain poh dingmi a tam tuk ve ma poh mane ya tluk kha si cucaah cun nan poh hrim ko la cucaah cun Zengtela a bik in kan fa nau le kha rianṭuan mi paoh cu nan duh zong duh lo zong ah maka zei cawk nan hau. Zeica ti dia tiah cun nan chawmnak nan lungthin ah um ve lai ti si. ram rian ṭuannak nan lungthin um lo tuk le makha tai um i tarh nan hau. Cucaah cun nan cawk hrimhrim la tim te kha zaangfah ka van i nawl hna. Cun hika hin tu chun caan a kan hman piaktu tanglei in seh cunglei in seh nan cung kan lawm taktak timi te kan chim ta ka duh. A hlei khun in solo ko nih kan lung a kan lawmhter. Cun group song kha CE teacher pawl an si le ka van hmuh hna tikah khan phundang pin ka lung a um. Zei bantuk dah si ti ahcun atu lio kan Laitlang e CDF a lar ngaimi bantuk he hin ka lawhter hna. ECBC nih cun kan CDF khin si ko. Thlarau ral kan donak ah hin anmah he hmaisuang bak ah a kalmi an si. Anmah bak he rethei bakmi an si. Cucaah cun nu le pa zong nih CDF support kan pek hna bantukin kan Khrihfabu zong nih biatak tein support pek kan hau. Cucaah cun an ca hrangah thlacam hna usih. Cun Hlahruai lei hla kan hruaitu Ceute siseh a dangdang hlahruaitu nan cung kan lawm taktak timi te kha van chim ta ka duh. Cu chung i rak rami fanu fapa nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A ra la mi caan chung zongah aho cio kan si zongah thla cam ton hna selaw lunglawm tein kan caan kan hman khawh nakhnga pumpak thlacamnak te he caan hmang ṭi hna sih ti zong kha kan van in sawm fawn hna. Cun a dongh lei kan phan zuahmah ko cang i atu cu kan zapi tein kan dir hna lai i hla 169 kha kan sa hna lai i kan donghnak ah kan pastor pa thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai tim te kha ka van sawm hna. Kan zapi te dir hna usih. Vancung khua a ṭha pennak thlarau khua nih a kan hnaih ko. A kum fatin i thiangmi kha an i kho. Vancung khua pennak nih khua nih a nai chinchet tiahmah cang. Vancung pennak hung tlun cu a nai ngai cang. Vancung pennak thlarau khua kha nai cang. Vancung. Tuchun a tlang thiang ah rak chuak khomi fanu fapa kan dihlak cungah le hi a thawngṭha ai hrawmi a bia kan thei i a thangṭhatnak hla ai sami kan dihlak cungah a dong bal lomi Pa Pathian a dawtnak Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu tuzan le a rami kan dihlak cungah tu le zungzal hmun camcin ko seh.